dwi'n mynd i ddarllen llyfr o'r enw Super Taten. Yn credu bod hwn gyda chi yn yr ysgol. Roedd hi'n nos yn yr archfarchnad, ac roedd y llysiau'n rhedeg nerth eu traed. Dewch, lysiau, daliwch ati, meddai Super Taten. O na, gwaeddodd Gyllygen. Mae brocoli'n cwympo i'r bag. Y, y brysia grewn ffrwyth, diffodd y gwregys, gwaeddodd Super Taten. Phew! O, beth yw pwynt yr holl ddwli yma, meddai Moron. Cadw'n heini, wrth gwrs, meddai Super Taten. Does neb wedi clywed am lysieuyn sydd ddim yn iach. Wel, dyna olwg. Does dim siâp arnoch chi, ffrwythau a llysiau. Drychwch arnyn nhw, yn bita cacenni ac yn... O, oh, maen nhw'n bod yn ddiog, maen nhw ddim eisiau cadw'n heini o gwbl. Meddyliodd Super Taten am funud. Dwi'n gwybod. Beth am gael dwyrnod mabol gampau, meddai. O! cwynodd pawb. Bydd gwobrau! Gwaeddodd pawb, Hwrê! Gaf fi eich sylw chi? gwaeddodd Super Taten wrth i bawb gynhesu. Mae'n bryd cael y rasys cyntaf, rhedeg a neidio a throelli. O na, meddai Cucumber. Y bysen gas sy 'na. Tynnodd pawb anadl. Mae Dilys fan hyn eisiau cymryd rhan hefyd, meddai'r bysen gas. A hyfryd cwrdd â ti, Dilys, meddai Super Taten. Gwasgu pawb arall, ennill gwobrau, ennill gwobrau, Gwobrau. Gwobrau. Hmm, meddai Super Taten. O'r gorau, beth am ddechrau'r ras? Moron, rwy ti yn lôn un, brocoli lôn dau, cucumber lôn tri, a dilys cei di lôn pedwar, pump a chwech. Gei di ddechrau nawr, espargws. Ar eich marciau, barod, ewch! A dyma nhw'n dechrau'r ras. Moronen! Ni'n caru super taten! Dilys! Fydden nhw byth yn curo fy robot i, chwarddodd y bysen gas. Fi fydd yn ennill y gwobrau i gyd! Mwahahahaha! Ww, dwi'n gas. Enillodd Dilys y rhedeg, y neidio, y troelli, a'r codi pethau trwm. A dweud y gwir, enillodd hi bopeth. Mae'n bryd mynd, Dilys, meddai'r bysen gas. Rydyn ni wedi cael y gwobrau i gyd, ac mae'n gwaith ni ar ben. Wel, a, a, a dweud y gwir, meddai Super Taten, mae un ras ar ôl. Nofio! Rhaid ennill gwobrau, gwasgu, ennill. Ystopia! Sgrechiodd y bysen gas. Y, dwi ddim yn credu y dylet ti fod yn nofio, Dilys, nid melon dŵr wyt ti, go iawn. Ond roedd hi'n rhy hwyr. Ac i ffwrdd â nhw, gwaeddodd Espargws. Roedd Dilys ar y blaen o ddigon. Ond yna dechreuodd hi glecian a fflachio. jyglo. Mae di mynd yn ddwl. Fel ro'n i'n amau, meddai Super Taten, nid melon dŵr yw hi, nid melon yw hi, ond robot! Ac mae'r dŵr yn gwneud iddi fynd yn ddwl. Super Taten i'r adwy! Cododd y nofwyr a mynd â nhw i fan diogel. Hwrê, Super Taten! Ond wrth i Super Taten hedfan yn ôl i helpu'r melon bot, fe ffrwydrodd. Psh! O na. A dyma'r diwedd i Super Taten, meddai'r pin afalau yn ofnus. Nid y tro hwn! O, meddai'r bysen gas. Mae'n bryd gwibio fel y gwynt. A, gan bwyll, bysen. Does dim gwobrau am dwyllo. Nôl i'r rhewgell a ti. O, diolch byth na fyddwn ni'n gweld y melon bot drwg yna eto, meddai un bys pysgod wrth y llall. Ennill gwobrau. Psss. Byddai nôl. Psss. Dyna'r diwedd. Wel, Super Tatem wedi achub y dydd unwaith eto. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau tan tro nesaf.